Mi allai'r sector cyhoeddus mawr sydd yng Nghymru fod o help yn hyn o beth. Ond pan mae'r Saesneg yn unig a dwi'n clywed cyhoeddiadau trein, pan mae dim ond Chester sydd i'w weld ar ei hawyddion ffwrdd a dim Caer, pan flynyddoedd lawr ar ôl ddef 1993, bod yna gymaint o bob math o'r awyddion un iaith Saesneg ar gael ledled Cymru. Pam nad oes yna air o Gymraeg i weld, heb sôn am ei clywed, ar y bws sydd wedi'i noddi gan y cynulliad sy'n mynd â fi o orsaf canol o Caerdydd i lawr ei bai. Da chi'n gwybod yn well na fi, yn gallu'n fynd ymlaen ac ymlaen. Mae'r esiamplau'n ddiben draw. Pam fod cynlleiad o cyrff cyhoeddus wedi datgan yn glir ac yn bendant ei bwriad i roi strategaeth y cynulliad ar waith. Mae sefyllfa yn llawer gwaith yn y sector preifat. Fel gwlad, da ni wedi methu yn llwyr i dannu sylw i hyn, hyd yn oed efo'r rhannau o sector preifat sy'n derbyn arian cyhoeddus fel ein rhwydwaith trafnidiaeth. Os ydyn ni am wireddu iaith pawb a dod yn genedl ddiwyieithog, yna fydd yn rhaid i'r cynulliad fynd i'r afael o hyn. Dydy glod hyderus yn sicr o'i cyffeiriad dan arweiniad clir ddim yn mynd i cael trafod go iawn i ddatrys hyn. Os ydyn ni am ddod yn ddiwyieithog, yna yn fy marn i rhaid wneud mwy o safpwynt arweinyddiaeth, ar y gyfraith. Arweinyddiaeth ar y gyfraith. Tydy strategaeth ddim hanedigol. Rhaid i bobl llaen llaw gael ei chlywed yn glir ac mae'n rhaid gweithredu neu newid ein strategaeth. Ac nid fy lle i, of course, fel heddwaith syml, a di dweud pa un. Ond fel uwch swyddog efo heddlu, mae'n rhaid mi gael ei glirda mwyn i mi gael gwneud fan iaith go iawn. Mae arweiniad yn hanfodol, ond tydi o ddim digon ar ben ei hun. Dwi'n credu bod angen newid y gyfraith hefyd. Nad ydyn ni wedi gwneud y gorau o potensial o ddeddfwriaeth presennol, dwi'n credu a dylid cael cefnogaeth cyffreithiol cryfach i'r strategaeth y cynulliad. Mae strategaeth yn llawer mwy cyfoes a dros 10 mlynedd yn ieuencach na'r ddeddf erbyn hyn. Yn Iwerddon, Gwyddelig ydy'r iaith cyntaf swyddogol y wlad, yn ôl y cyfansoddiad. Mae gan hyn oblygiadau enfawr yng nghyd-destun hawliau dynol cyfoes. Pam ddim, fel hyn, yng Nghymru. Pan fod yna hawl cyffreithiol, pan fod yna hawl cyffreithiol i siarad Cymraeg mewn llys yng Nghymru, ond dim hawl i siarad Cymraeg efo fi yn y heddlu. Pam? Ydyn ni eisiau ymestyn am hawliau dynol, ac os felly, i ba raddau? Ydyn ni eisiau brywydd Cymraeg, ac os felly, sut ydyn ni rhagweld y byddwn ni'n gweithio? Y gwaithaf hyn och, mae angen gosod dyletswydd gliriach a bob cwrdd cyhoeddus yng Nghymru gan gynnwys cyrff fel y heddlu sydd heb i datganoli i nid yn unig gynhyrchu cynlluniau gweithredol i droi'n ddiwyieithog, ond i gyhoeddi sut y bydd rhaid ni yn cael ei roi ar waith hefyd. Mi ddylai'r dyletswydd yma fod yn berthnasol i bawb sy'n derbyn pres cyhoeddus. Mae angen ystyried yn fwy difrifol sut i ymestyn y dyletswydd yma i'r sector preifat. Fydd angen trefn all ddangos i danydd i sicrhau cydymffurfiaeth. Dwi ddim am trio disgrifio cwmpas unrhyw ddeddfwriaeth newydd yn llawn. Mae angen trafodaeth eang ac mae'n rhaid cyrraedd consensus os ydy unrhyw newid parhaol yn mynd i ddigwydd
ac yn mynd I fod yn effeithiol. Dwi wedi clywed y cri Ddedd Iaith Newydd gan Cymdeithas a gan Cymuned. Ond a'i dan y sydd wirioneddol I angen, os dystyried y sefyllfa cyfansoddiadol bresennol, os bosib I chi gochli cyfle. Fe fydd gan y cynulliad newydd bywrau enfawr, a chydig iawn sydd wedi sylweddoli eto pa mor bell cyrraeddol ydy Deddf Llywodraeth Cymru 2006. Mae hyn yn oed rai o'n gwleidyddion heb gwerthfawrogio'r pwynt yma eto. Mae dylanwad San Steffan yn mynd yn llai pwysig I fywyd yma yng Nghymru. Mae tynged Cymru yn ei dwylo ei hun I raddau na fy'n bosib ers dros 400 mlynedd. Nid oed neb wedi meiddio dirnedd sefyllfa fel genhedlaeth yn ôl. Mae gallu'r cynulliad rhywun I greu mesurau newydd. Hynny ydy ddeddfwriaeth sylfaenol mewn ei lai, mewn meysydd y mae'r ddeddf newydd yn ei hystyried yn gymwys. Bron yn ddiben draw. Mae hyn yn tu hwnt o gyffroes os ydych chi, fel fi, yn credu mewn datganoli. So yn ola, I orffen. Mae'n bosib, felly, mae'r hyn sydd I angen os ydych chi am weld yr hen iaith yn parhau ydy mesur iaith newydd a nid deddf iaith newydd. Dyna ydy fy marn I, ac mi allwch ddibynnu arna I wneud popeth o fawn fy nallu I gefnogi pa ban y gasgliad y byddech chi, pobl Cymru, yn ei gyrraedd. Diolch yn fawr.